Polsek Banjarmasin Barat mengamankan seorang lalaki berumur 49 tahun warga Jalan Kelayan B Tengah, Banjarmasin Selatan lantaran mencuntan laptop ampun seorang mahasiswi di parkiran sebuah toko parfum di kawasan Jalan Teluk Tiram, Kelurahan Telawang, Banjarmasin Barat. Perbuatannya terekam kamera CCTV sehingga maulah petugas kepolisian kada kesulitan mengenali ciri-ciri pelaku hingga berhasil mengamankannya. Polsek Banjarmasin Barat mengamankan seorang lelaki bangaran Darmili baumur 49 tahun, warga Jalan Kelayan B Tengah, Banjarmasin Selatan, lantaran mencuntan laptop ampun seorang mahasiswi bangaran Pajria Kusna, warga Jalan Sepakat, Kelurahan Teluk Tiram, Banjarmasin Barat, di parkiran sebuah toko parfum di kawasan Jalan Teluk Tiram, Kelurahan Telawang, Banjarmasin Barat. Perbuatannya terekam kamera CCTV yang ada di toko parfum tersebut, maulah petugas kepolisian kada kesulitan mengenali ciri-ciri pelaku hingga berhasil mengamankannya. Darmili pun tertunduk malu wayah diinterogasi petugas tengah hari Selasa, 21 Juni 2022. Peristiwa yang sempat viral di media sosial ini berawal pada malam Senin, wayah korban Pajria Husna sehabis bepergian kemudian mampir di toko parfum. Sebuah tas jinjing berisi laptop masih tergantung di kendaraannya. Kemudian pelaku bangaran Darmili datang mendekati kendaraan korban. Setelah merasa kadada nang melihat, pelaku pun mengambil tas jinjing berisi laptop wan membawanya kabur. Setelah berbelanja parfum, korban kembali ke kendaraannya wan melihat laptopnya telah hilang. Korban pun melaporkan peristiwa tersebut ke Polsek Banjarmasin Barat. Petugas kepolisian pun mempelajari CCTV di tempat kejadian perkara hingga akhirnya berhasil mengamankan pelaku. Wayah handak ditangkap tim gabungan Unit Opsnal Reskrim Polsek Banjarmasin Barat nang di-backup Unit Jatanras Polresta Banjarmasin wan Unit Resmob Polda Kalimantan Selatan di kediamannya, pelaku sempat hendak melarikan diri. Sementara barang bukti sempat dititipkan pada kawannya. Kapolsek Banjarmasin Barat Kompol Faizal Rahman melalui Kanit Reskrim Ipda Hendra Agustian Ginting, wayah ditakuni Prima TV memadahkan, bila pelaku memanfaatkan kelengahan korban wan berpura-pura bulik matan pengajian. Lengah korban diambil. Kronologis penangkapan berawal dari CCTV itu coba kita kembangkan dari fisik, ciri-ciri segala macam. Kami lakukan lidik di lapangan. Kemarin hari Senin. Senin. Hari Senin berhasil kami amankan pelaku beserta barang bukti dan sarananya. Jadi waktu itu sarananya Yamaha Mio warna merah itu yang terekam di CCTV itu. Pakaian, baju jeans dan kopiah segala macam. Tidak ada perlawanan, Dan, pada saat penangkapan? Pada saat penangkapan pelaku berusaha melarikan diri. Jadi dia sempat lari di bawah rumah. Di bawah rumah, cuma kami sudah kepung keliling. Kami coba pendekatan, nggak mau menyerahkan diri awalnya. Tapi akhirnya anggota bisa masuk ke dalam, bisa kami amankan. Untuk tambahan informasi, pelaku ini residivis. Spesialis kasus yang sama, Dan? Kasus yang sama, dia pernah pencurian sepeda sekali di selatan dan kasus narkoba juga di Banjar Selatan juga. Selain mengamankan pelaku, petugas jua mengamankan barang bukti berupa seunit laptop warna habang, sebuah kendaraan, selambar baju motif hirang putih wan selawar jin warna biru, serta kupiah putih. Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, tersangka akan dijerat pasal 362 KUHP pidana dengan ancaman 5 tahun penjara.